Начинаем наш выпуск с важной информации, касающейся священного месяца Мархий бутт. Управление по делам религий при главе Ингушетии объявляет о том, что первый день мусульманского поста в субботу. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Мехкахошка алар моттиг яр-кх тахан, тахан вай марха, иншааллахӀ, лоацаш дац вай марха, вай ШаӀбана 30 Дала мукъалахь хьалбузаргба кхоана. ТӀаккха 26-ча дийнахьа, 26-ча дийнахьа май бетта сайрийна, Дала мукъалахь, хьалхара таравихь дергда вай, 27-ча дийнахьа вай хьалхара да марха бага хила деза, Дала мукъалахь, из марха кхаба, дӀахо укх мархий бетта чухь Ӏибадат де, Даьла духьа ура латта, Даьла духьа сагӀаш дела, иман, товфикъ Дала лолда вайна, бусалба мел волчоа. Дала вайна могаш-маьрша долаш, укх мархий бетта де ма дезза, укхун хьурмат деш, Дала вайна дӀахо дӀадаха Дала низ лолба, Дала маьрша лелаболба бусалба мел вар, вай мехка мел вахаш вар.